Гьанже иман лъурал чагӀи лъидайин абулеб суалда бачӀунеб, хатӀа суал бачӀунаха, лъидаха абулеб иман лъурал чагӀи? Гьанже бицунеб буго щуго сифат муъминчиясул букӀине кколеб. Гьанже абулеб буго: «إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم». Муъминзаби ругила Аллагь рехсараб мехалъ, ракӀазде жаниб хӀинкъи бачӀунел чагӀи. Кин? Мисалалъе, нилъер гӀемерисез лъалаха рокьи щиб жояли. Рокьи гьабизеги байбихьула школалда ругеб мехалъго. Третий, четвертый классалда гьабулеб батӀияб букӀуна, дагьаб кӀудияб мехалъ гьабулеб батӀияб букӀуна. БитӀараб гьечӀищ, МухӀаммад? Гьанже доб рокьилан абулеб киназего лъала. Бищун кутакалда йокьулей гӀадан цо бакӀалдаса ячӀине йигин абулеб мехалъ, туркӀула гьав. Доб буго йокьулей гӀаданалъулгицин бугеб жо. Гьанже Аллагь вокьулев вугонани, вокьараб мехалъ хӀинкъизеги кколелъул. Гьелъ абулеб буго: «إذا ذكر الله», кидаго Аллагь ракӀалда вукӀунарелъул, Аллагь рехсараб мехалъ, «وجلت قلوبهم», жодор ракӀал хӀинкъулел, туркӀулел. Гьеле тӀоцебесеб сифат муъминчиясул. Бугищ гьечӀищали нилъеда ургъизе ккола. Нагагь бугин кканани, значит, гьечӀо гьеб. Батуларин гьеб сифатилан кканани, битӀараб нухде рачӀине руго нилъ. Гьанже, «وإذا تليت عليهم آياته». Гьанже гъов гъодигӀан нилъее хирияв, нилъги хӀинкъулев Аллагьасул аятал цӀалараб мехалъ, «زادتهم إيمانا», букӀаралдасаги жеги тӀаде иманги цӀикӀкӀунеб, бокьулеб гӀенеккизе. КӀиго сифат анаха. Аллагь рехсараб мехалъ, ракӀалги хӀинкъулел. Гьезие Къуръан цӀалараб мехалъ, иман жеги цӀикӀкӀунеб. Гьанже хадуб цинги абулеб буго, иман цӀикӀкӀараб мехалъ щиб букӀунеб? «وعلى ربهم يتوكلون». ГъодигӀанго вокьулев, нилъее бищун хирияв Аллагьасде тӀубараб таваккал тӀамун тола. Гьанже Аллагьасде таваккал тӀамила сунда абулеб? ГӀемерав чиясул суал букӀуна жакъа, магӀишатищ жинца гьабилеб, динищ жинца гьабилеб, дуниялищ гьабилебали лъаларого бакьулъ хутӀун вукӀун, хасго гӀолохъанчи. Гьанже гъосда абула, лейла, гьеб дур магӀишат гьабун бахъун жо гурила, аскӀовги гьудулас абулеб жо гъосда, дур магӀишатги гьабун бахъун жо гурила, гьеб магӀишатги цо рахъалда тейила, вачӀайила мажгиталда хӀалтӀизе. Гурищ, ГӀумарбек? БитӀун гьечӀищха? Буго, гьанже гьехъе буго щиб бихьизе хадубги. Гьанже гъосул рокъор рукӀунарищ гӀемерал проблемабиги, гӀемерал жо букӀуна. Гьанже цо-цояс гъоб бичӀчӀула буквальном смыслеха. Жинца тӀубан кинаб жо рехун тезе ккола, тӀоцебесеб гъосулго замыкание кколеб бакӀ буго гъосул чӀужу. Гъолъ абула, мун магӀишатги гьабичӀого, къваригӀараб жоги гьабичӀого, дова мажгиталда мун щиб гьабулев? Гьанже дола, долъ абураб жо бичӀчӀичӀеб мехалъ, кӀиабилеб росасе бищун бокьулареб жо гьабизе байбихьула чӀужуялъ, гъолъ гьабула шакдарилеб хвел росасда тӀад. Гьанже гъо хвел гьабиги гӀемер халалъуларо, хӀакъикъаталдаги аскӀобе шайтӀан бачӀарабго шакдаризеги байбихьула. Гьеб буго цепочка событий. Лъабабго рахас данд бацӀцӀараб мехалъ, гъоле гъосул дагӀба-къец кколеб бакӀ, гьанже чӀужуги ратӀалъизе хутӀараб жо букӀунаро щибниги, цохӀо чӀужуялъул яхӀалъ ккун вукӀун хутӀарав чи, хутӀараб бакӀ. Гьанже гьеб жо ккола, гьелда цӀар таваккул гуро, гьелда цӀар буго таваккул. Таваккул абураб магӀна ккола, гъотӀода гӀеч бижун бихьана, бищун бащараб гӀадин гӀечги балагьун, гьакӀан-кӀалгун гъоркьачӀи. Кидаде гъоб бортилилан. Я бортила гъоб, я бортиларо, бортаниги гьасул кӀалдиб бортичӀого аскӀоб бортила доб. Додин бегьуларо. КӀолев вугищ, гӀакълу бугев чи вугищ, гӀилму-лъай бугев чи вугищ, жиндаго рекъараб, жиндирго рокъосеб иш кинабго къватӀибе баккичӀого тӀубазе кӀвезе ккола гьасда, кигӀан дагьаб заман гурони рокъоб балеб гьечӀонаниги. Гьанже жиндирго проблема решать гьабун хадуб, цо секунд базе кколаро гъос рокъоб, гьанже гьабе гьас обществоялъул проблемаги решать. Щайин абуни, обществоялъул проблема, жиндирго проблемаги решать гьабичӀого гьабизе лъугьанани, жиндирго рокъоб бугеб кӀигогӀан кӀудияб бардак гьабула гьас къватӀиб обществоялъеги. Жиндирго жаваб кьезе кӀоларев чияс обществоялъе жаваб кин кьелеб? Кьоларо. Гьелъ нилъерго рокъоб бугеб жо кӀванагӀан бахчун, къватӀибе кколареб хӀалги гьабун, гьебмехалъ уна обществоялъе хӀалтӀизе. Кин къватӀибе кколареб хӀал абунани, гьанже цо къоялъ чӀужу дибир росухъе ячӀанани гьасул, гьанже гъосде абула: «Ты не справился с задачей». Мун справиться гьавичӀо. Дур рокъоса къватӀибе проблема баккана, дур рокъоб бугеб жо проблема решать гьабе дуцин. Гьеб жо буго таваккал. Гьанже Аллагьасде таваккалги тӀам, кинаб жоги решать гьабун хадуб, хутӀараб жо таваккал. Гьанже гьеб таваккалги цохӀо дуниялалъул жоялъе гуроха букӀун, нилъее мекъи бичӀчӀула, дуниялалъе букӀун жо бугин таваккал. Мисалалъе, рогьалил киде тӀаде вахъана, «توكلت على الله», дица Аллагьасе таваккал тӀамуна, бищунго кӀудияб таваккал тӀамизе ккола. Гьединго суннатал кӀал кколеб буго, дица Аллагьасе таваккал тӀамизе ккола. Щай? КӀал кквезе къуватги кьезе букӀине, гӀибадат гьабизе бокьизеги букӀине. Ай, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат-гӀамал лъикӀлъиялъе буго таваккалго тӀамулеб. Нилъеца гьаб кинабго жо буссинабула, сверизабула цохӀо дуниялалъе. Долъул мисал ккола щиб? Мисалалъе, гъветӀ гӀезабизе бокьун букӀуна чиясе. Инсуца васасде абула, дуца гъветӀ лъалъай щибаб къоялъ. Гьанже гъоб лъалъан бугищани балагьизе эмен балагьулаха гъотӀол тӀамахалъухъ. Гьанже доб тӀамах дагьаб бечӀчӀан бихьанани, инсуца абула, дуца гъветӀ лъалъан гьечӀоха. Гьанже доб тӀамах, живго тӀамах биччизабунани гьас, бечӀчӀачӀого букӀине. Цо гӀемер заманалъ гӀоларах, цо кӀиго сагӀаталъ гӀелаха доб рагьун бачӀун нахъеги къала. Додинги жо ккечӀо, тӀогьиллъизе байбихьанани гьас, красить гьабула тӀамах. Доб жо буго доб, нилъеца дуниялалъе гӀоло таваккал тӀами. ДодигӀанго магӀна гьечӀеб гӀаксалда хӀалтӀи. ГӀемерисеб таваккал букӀине ккола гӀибадат-гӀамалалъе бугеб жо. Гьанже гьеб лъабго сипат бицанаха. Аллагь рехсараб мехалъ рекӀелъ хӀинкъиги бачӀунеб, Аллагьасул Къуръан цӀалараб мехалъ иманги цӀикӀкӀунеб, Аллагьасе таваккал битӀамулел чагӀи кколел муъминзаби. Хадубги абулеб буго: «الذين يقيمون الصلاة», жидеца какги гӀужтӀабалеб, гӀужтӀайил абулеб жоялъул магӀна кколаро, гӀужалда жаниб ккезе бугоро гьелъул магӀна. Гьелъул магӀна ккола, кинабго гьабизе кканщинаб жоги гьабун как балеб. Гьанже «يقيمون الصلاة» абураб жо, «يؤدون الصلاة» абулеб гьечӀелъулха, как адаил абулаха, цохӀо гӀужилъги ккезабуна, Аллагьасда тӀалъураб фарз тӀубана. Доб жо ккола ада, как тӀубай, доде абулеб жо гуро доб, «يقيمون الصلاة» ккола, икъамат ккола, ункъабго уголги битӀизабун как бай. АхӀараб мехалъ какдеги ин, гӀужда жамагӀатги гьаби, гӀужда жанибги ккезаби. Гьанже ахирисеб бищун нилъее захӀматаб: «ومما رزقناهم ينفقون», жодое Аллагьас кьураб ризкъи, гьебги Аллагьасул нухалде жинца нафакъа гьабулел чагӀи, гьелел чагӀи руго муъминзаби, гьелеб щуябго сипат. Гьелел чагӀи ккола муъминзаби.